Karbi Farmer Association Nilip aro, Nilip arat lapen KFA TDP amaiphu pen hidi asai keklem pon. Patumi Jakhong niphai 10 arni Karbi Farmer Association TDP amaiphu Avinash Ronghang alangli puan asai ke-ong sitame che-osi patumi arni keme hokponsi methang ahidi along hai kebai, sok chili keroi lapen sok ke-e asai kacheklem pon. Avinash Ronghangpi apotsi lapuson asai keklem nangkok ma pute jasemet ke non ove kimi atum aphan isi aning kerung pon atheke non ekai ke lo kacharli lapu chot ta chokche. Atheke lo kacharli le do-o sitame non malom akai ke government job kelong sungpik hangjang lapen longdunde pule pudet sitame jongdam un. Lasi lapuson hidi asai punon inglong asai lapen kaprek kaprek asai sitame keklem pon nangji mate kecharli pon nangji ke kenangsot pusi Ronghang asangho pen Karbi Anglong ove kimi aphan paklang pon. Chokikhola pen Songjo Timung, Karbi Daily News. Akero pi parpiklo athe pini dak neli methang hidi sok ke-e along neliphan ardi nangpidun pen pini ladak anang kahumri apot aphrangsi neli havar media klem korte atum aphan nelitum asong ahin pen akero pi parpiklo lapen neli methang jongjong sitame nanglitum aphan akero pilo, apor pen dak nanglidun pen neliphan rat athengno lam nang kapale longji aphan avarsai nangpi apot lasi lalo jasemet ke neli ke Karbi Sai Chotiki Asong amaiphu lo sitame pini abang ke neli methang ahidi alongsi sok che-elo. Lasi isi message pi kangtung abang ke lalo je itum kecharli dochot abang ke chokche non itum laso generation abang ke itum government job pen danglo belek belek sitame itum kecharli kethektang ketangtang areso ejang atum ta itum kesung kechetheklong replo. Lasi pini neli methang ta isi example paklang kangtunglo, nelitum ta charlilo, puvoiphit sitame nelitum ta pini arni sa rat aphansi pu klembomlo sita non ason pini ason lapu hidi ason pu abang ke itum theklongle maximum itum amonit atum lasi pini neli methang lasi suntuk si pini dak sok-elo. Lapen dak neli baru Sai Chotiki aro alang Bikram Tokbi amat ta dolo lapen dak penang an rat sai social concern worker pu hisap lo, workers atum ta dolo, lasi alanglitum ta pini neliphan pini ning kethe pen ansose itum neli havar sitame lapen angkangpi Karbi Anglong arat atum sitame ba jasemet lo kecharli tang ba itum kosonlo mane unemployed juntu di youths atum ba belek belek atum sitame itum kheti nat paphrang ni pu isi nelitum pini isi kosonlo example, exemplary, kosonlo action laso paklang ponlo, lasi itum jasemet itum kheti klem nat ansose paphrang nangji pu laso kamatha pensi pini neli isi a message Karbi Anglong arat aphan pi kangtung lapen neli havar aphan ta laso message pi aphansi non nanglitum athengno la lam nangchepaklanglo. Sir, la pini nanglitum Karbi Farmer Association TDP amaiphu pen nangli pen japon non lasi la nangli hidi along pini sok-e pon ke bang an bang do sir? Ini ladak bang koi bak si do he ho. Adhek atum ke non hem an chodam mo lahar ke baitang atum an bang an chodam pen nangli na lasi non nangli odong ke kopi asok? Lake ke ba ho Sumpho pini pini asok. La nangli hidi ke chiri ko-an do sir? Do an ke le 5 bighas sose chat he. Sitame itum ladak bang klem ponlo. Lasi itum ong-o itum abang ke cultivation, cultivable land ke itum ke Karbi Anglong pu amatsi inglong jasemet inglong si ke-ong. Sitame hidi along le bang komsom. Itum hapu belek anat langdam pulote belek a constituency nat lang pulote the tan tan hedi. Hidi ta pu part abang ke do sita non ladak abang ke kom hek. Puvoiphit sitame itum isi kapaklang kangtung abang lalo. Itum government aphan itum choton lok abang ke chokchelo, itum kheti klem nangji pu laso message si jasemet pi kangtunglo pini abang ke. Lasi nanglitum a channel pen kadokave Karbi Anglong arat kecharli tang ba unemployed juntu reso ejang atum aphan ta isi message pi kangtung, itum sok akheti chot kali, belek belek akheti ta itum mesen mesen farming nat ta do ba itum allied juntu farming hedi, hala ta itum klem me lasi kadokave message abang ke pini dak pensi Karbi Anglong arat aphansi kachini kangtung lalo. Lapen isi alam sir. Nangli Karbi Farmer Association amaiphu, TDP amaiphu ahin pen Nilip Sai Chotiki arat atum aphan nangli non kevang jilang arni kopi sai chotiki amu anatthu kang nangli akemang. Oh, dak ilitum chinilo mati di. Itum jasemet dak abang ke itum hidi hidi akheti lapen inglong akheti. Dei, itum ke lasi chetheklonglo non sok akheti, so sok abang ke lake seasonal si chemandetlo he. Seta so seasonal pen akaprek sitame itum sa akheti do, rubber akheti ta klembomlo, chek akheti do, dei lapen theso akheti do. Lasi non halahai akheti klembom atum aphan nelitum kamatha abang ke halatum aphan jongsi itum ansose varsai pi pulote itum jasemet itum dak abang ke isi agricultural, isi hedi mane isi main source hedi, kacheplang ya chance thepik. Lasi nelitum halaso ansose laso juntu kheti nat ansose ajakong apathe ma kapangdangji aphan abang nelitum bor-iponji. Lapen dak jasemet kheti klem la juntu independent juntu farmers alangtum pen nelitum che contact bomlo non. Lasi nelitum isi platform along do aphan si non chingki bomlo. Lasi ansose belek belek kheti klem atum aphan sitame nelitum kacherap pen ansose kepangdangponji aphan si chesik bomlo nelitum. Lapen dak Nilip arat itu keduk ke laso kheti keklem atum si bisi ko. Lapen kedamtang aningkan kan sitame nanglitum ahin pen Karbi Farmer Association Nilip aro pen. Lapen ongdung arat atum aphan nanglitum ason ason. Sok chili punon, than chili punon. Kaprek kaprek nanglitum chingthur avarsai. Keklem ajoton nangtum. Lapen non kevang ilang ta la, lapuson thak kheti keklem akorte ingjir atum aphan nangli keronponji ba kebakponji ason nangli kachesik do ma nangli keron? Lalo, kedamtang nelitum penang an ajoton hedi, kheti keklem ajoton nelitum ronponlo seta ako hala abang ke penang an atum aphan si nelitum ronlo, achitim pusi nelitum chemathalo si non ako second phase nelitum kechipi dolang. Lasi non ke di nang, la non nini aphi ba nithom aphi lote nelitum dak la kove hedi. Areca nut saplings pen nelitum distribution kori non 3000 bak arong hedi. Akejoi pen nelitum dak kheti klem non kepiji aphan chesik bom. Lapen belek belek dolang kachesik mek dolo. Lasi halaso kachesik mek ateng jongsi chunlo pote nelitum dak belek belek koson allied farming, allied juntu department atum pen nelitum chingki bom. Lasi jongsi chokdet pulote dak Nilip ahavar aphan jasemet kerapji aphan nelitum chesik bom. Lapen okor Nilip chot kali, nelitum asong abang ke lalo, nelitum asong amotto ta lalo, Integrity for Unite, Unite for Economic Freedom. Nelitum jasemet economically itum kheti atum kosonsi itum halaso kheti klem atum mane economical financially sound hedi halaso freedom abang kosonsi kelong ma nelitum lasi kamathalo. Lasi amut pi abang ke nelitum dak Nilip chot kali, angkangpi Karbi Anglong aphan kamatha pensi Karbi Anglong un-an pen, lapen nelitum asong nelitum jeta Karbi Sai Chotiki Asong amahang theklo pen ke nelitum charli punon ta nelitum isi a-percentage an ke nelitum rat atum aphan rap longlo lapen laso kerap pen rat atum ta ali longlo pusi nelitum ningthelo. PP Sir Avinash Ronghang arit nelitum Nilip Head Branch ahin pen sitame alanglitum arit sok-e, lasi nelitum dak Tiripi Nilip Head Branch ahin pen sitame nelitum branch members atum pen itum chingrumsi alanglitum arit nelitum ke-e aphan cherap chetodunlo. Lapen jitu non chiri phos se laso ahidi labang ke non nelitum jahake ke-e kalokai ta do sar, lasi nelitum un-an pen ke-e aphansi nelitum.